Avec Anna Cabana, et on va parler ce matin de quoi? De l'agression, vous dites? Oui, je dis agression. L'agression ouais. de Carla Bruni-Sarkozy contre François Hollande, parce que dans son dernier album, l'épouse de Nicolas Sarkozy consacre une chanson à un pingouin qui rappelle furieusement le président. Alors, mais Carla Bruni-Sarkozy a refusé de le confirmer dans l'interview qu'elle a donnée au Nouvel Observateur, mais il y en a un qui s'est reconnu dans cette chanson, c'est l'intéressé lui-même, François Hollande. Qui s'est reconnu. Absolument, ça l'a même fait rire devant un ami qui lui disait « C'est gros quand même cette histoire ». François Hollande a répliqué en souriant, je le cite, « Ça aurait pu être pire, le pingouin est un animal plutôt gentil ». Enfin, à la vérité, dans la chanson de Carla Bruni-Sarkozy, le pingouin n'est pas très sympathique. Je vais citer les paroles. « Il prend son petit air souverain, mais je le connais, moi, le pingouin n'a pas de manière de châtelain. » Et l'ancienne première dame apostrophe son pingouin à la deuxième personne du singulier parce que finalement, il ne mérite pas d'être. Vous voyez ce pingouin-là? Et le pingouin, si un jour tu recroises mon chemin, je t'apprendrai, le pingouin, je t'apprendrai à me faire le baise-main. Tout ça parce que le jour de la passation de pouvoir entre Nicolas Sarkozy et François Hollande, le 15 mai 2012, eh bien, le nouveau chef de l'État n'a pas raccompagné l'ancien jusqu'à sa voiture comme il est d'usage, comme Nicolas Sarkozy l'avait fait avec Chirac et comme Chirac l'avait fait avec Mitterrand. Eh bien là, non. Là, le nouveau couple présidentiel a laissé l'ancien descendre tout seul les marches et ça a été vécu par Carla Bruni-Sarkozy comme un intolérable manque d'égard. Donc c'est un règlement de compte, cette chanson. Un règlement de compte politique. Parce que n'en déplaise à Carla Bruni-Sarkozy qui prétend ne pas faire de politique et être redevenue finalement une chanteuse à part entière, cette chanson est éminemment politique. Je la cite encore, « Ni laid ni beau le pingouin, ni haut ni bas, ni froid ni chaud le pingouin, ni oui ni non ». Écoutez, si elle ne veut pas être accusée de faire de la politique, l'épouse de Nicolas Sarkozy n'a qu'à s'interdire les attaques codées qui sont faites pour être décodées. Or, c'est précisément cet encodage qui fait parler de son album. Son agent a beau faire mine de se désespérer et prétendre que la chanteuse veut faire oublier la première dame, eh bien, Carla Bruni-Sarkozy l'a fait exprès pour faire du buzz. Je vais raconter une histoire. Quand à la toute fin de janvier, sa maison disque a mis en ligne sur YouTube le premier single de son album, qui celui-là n'avait rien de politique, eh bien ça n'a intéressé personne. Et là, évidemment, tout le monde en parle, si on ne peut pas encore entendre ce morceau. Oui, bientôt, mais en fait, si vous voulez, même sans l'entendre, ça assure le lancement de son album, dont la sortie est prévue dans moins de 2 semaines, le 1er avril. Et il y a d'autres personnes qui vont lui faire de la... poisson d'avril, cette histoire. Et on peut espérer que c'est une blague, finalement, le pingouin serait une blague. Mais les élus de l'UMP vont lui faire de la pub à Carla Bruni-Sarkozy parce qu'ils sont ravis d'avoir un nouveau surnom pour le président de la République, le pingouin. Alors, le Figaro est, comme souvent, venu en renfort des Sarkozy en organisant un sondage en ligne. Et à la question, la chanson de Carla Bruni faisant allusion à François Hollande est-elle trop irrespectueuse? 76,59% des 52 625 internautes qui ont voté ont répondu non, Christophe. Non, la chanson ne serait pas irrespectueuse. C'est une façon de voir les choses. Ou c'est le respect de la création. Merci beaucoup, Anna. Vous restez avec nous, le journal de 8 h dans quelques instants.